Karapat dapat. Dapat, Karapat dapat. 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 Karapat dapat. Ang tawa daw. Smile. Karapat dapat. Hari ka ching ching. Ay, doon ka tumingin. Yan. Tararirara. Karapat dapat. Karapat dapat daw si Kapitana. Karapat dapat. Si Kapitana. Apat-apat daw na sila daw pong lahat. Aba. Sabi kayo nang gigitar si Lola Ella. Ay, sininang Ella pala. Sorry naman. Karapat dapat. Karapat dapat. Dapat. Karapat dapat. Apat karapat. Karapat dapat daw silang apat. Yay! Yay! Pogi! Smile mo na, smile. Dali, smile. Yay! Very good. Smile mo na, smile mo na. Yay! Smile. Karapat dapat winner. Winner! Kapitana. Si Lola ka. Lola, tsare. Permis Anaisha Rosario. Wala. Smile. Yee! Smile. Yay! Isang kunin na yun. Motherhood. Good morning. Almost 3 months ka na dito. November 1 ito. Magto 3 months na. Ang baby loves. Bilog itlog yan eh. Bilog Love you. What do you want, anak? Tinanggal mo naman yung pasi mo. Opo. Opo. What do you want to say? What do you want to say? Kargahin mo ako, Papa. Opo, kargahin mo ako, Papa. Ang ibig sabihin yan. Opo, tama. Kargahin mo naman ako, Papa. I want to sleep, but I can't find the sleep. Natawa. Ang galing. Alam na alam. Opo, kakargahin niyo ni Papa. I know you can't find your sleep. I will dance you. Hello guys. I'm Miguel Marcos. How are you guys? I miss you all. Miss you all guys. Opo. I'm so cute little baby. Opo. Oh, thank you po Lord. Nagdigay kasi drink lang ng milk. Opo. Love you all guys. Opo. Mama. Chup chup. So cute naman ang baby na yan. Smile lang, smile. Opo. Lulungad. Paglulungad, lagi pag pinapa-smile na lungad. Alulungad, wag alulungad. So cute. So Lami siya nakikita. Hello guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat. How are you po? I'm Miguel Marcos. Nagigising lang din po. Ay, kanina pa pala. Eto po ako. Nakatingin po sa cellphone. Iniintay po si Lola Bessie. Ang tagal-tagal magising. Apo. Later, dedede uli po ako. Dedede uli po. Dedede uli. Dedede uli. Dedede uli. Dedede uli Miguel. Miguel. Talagang good morning, Miguel Marcos. How are you today? Hindi pa naliligo. How are you? Good morning, Lola Kapitana. Lola Kap. Tsaka Lola Lydia. Lola Benny. Tsaka po Lola Robert. Lola Melda. Lola Bernard. Hindi ka tumingin Lola para ka Nelly. magtawa. Tawag ka. Dali, Lola Nelly at si Ninang Ella. Tsaka si Lola Good Melo. morning, Miguel Marcos. Tsaka si Marcos Tita Miguel. Grace. Tingin na.
And Jamira, belated happy birthday, Jameme. Ato si ate. Taon lang ko. Jameme. You are now 3 months. Look at you, oh. Tinan mo ang pinagawa ni Lolo Berto sa'yo. Oh. Kaya sinabi ko, Ah. pwede po yung... Arigachik. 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 Wah, tawa mo na, ismail mo na. Ay! Miguel. Arigachik. Arigachik. Ismail mo na. Ismail ang baby. Eee! Eee! Wa! Eee! Eee! Sina- Warigachik. Warigachik. Warakatak. Ano? Aray ka. Ang baby! Napogi! Wah! Wala, nagulat kami, nadapa na ng kusa. Wala, nakahiga tapos nagdapa na. Wala, Migi. Migi, nagdapa na ikaw, Migi. You're so cute. Adapa na ikaw, Migi. Big boy na. Dalawang beses eh. Ang galing no ko. Saan niya dumadapa na siya. Lol, mga lolas. Wala siyang umikot. I-assess mo siya kasi yung kamay niya. I-assess mo siya ng very light. Yan, kasi kanina ganyan ginawa ko. In-assess ko siya. So, yan mo lang siyang ganyan. Yan. Yan mo lang siyang ganyan. Bye-bye. Love. Yan ang gagawin niya. Hello, my love. Marunong na ikaw mag-ano? Balintang. Halika dito. Balintang ka dali. Dito ikaw. Dito na ikaw. Lapit na ikaw kay Papa. Dali. Hindi siya makaano. Balintang na dito. Kaya mo yan. Dali, parang kanina. Ikot na ulit dito. Nakarating ka nga dito. Nakatatlong ikot Karating ka nga doon eh. Dali. Yan na. Dali. Balintang ulit. Balintang ulit. Balintang. Dali, dala mo si Lola. Dalaan mo. Dito po Nandiyan ba ba si Kuya mainit. Dex? Kuya Dexter. Ay, basa. Dali, dapa na. Yan. Yan, nadadapa na dali. Ay, Bakit na ang kamay? ayusin ang kamay dali. Ayusin. Oh, pag gayon. Ay, ba't nabasa? Kaya Ay, nga, ulo. Oo, bali. pawis. Ayan, oh. Ninang Ella, nagdapa na. Dali, Ninang Ella. Bakit? Ala ka dyan. Ganan. Ah, Yan. Hindi malalim lang. ala ka dyan. Ninang Ella. Oo. Sorry, nasara ko pa. Hello guys, for today's video, kakantahan kayo ni Miguel. Tsaka sasayawan kayo ni Miguel.
Tararataratarara. Bam, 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 bam. Happy birthday, baby. Happy birthday, Miguel. Happy birthday, Miguel. Happy birthday, Miguel. Happy 4th month. Mwah. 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 Love you all. Miss you all. Mwah, mwah, mwah. Tara po, kain tayo. Kain tayo dito sa bahay. Mwah, mwah. Love you. Mwah, mwah. Chup, chup. Mwah. Kanta ka mandali, kanta. Happy birthday, Miggy. Happy birthday, Miggy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Miggy.